Азин сышәҭ, иахьатәи ҳаиқәшәара, ҳаиԥылара, абри астол гьежьы ҳәа ԥшӡаӡам иара, аха аишәа гьежьы уҳәаргьы ҽакала ишәыдшәымгылан, аишәоуп ҳара ҳзааӡахьоу, ҳаишәа гьежьы аартуп ҳәа ишәыласырҳәарц. Уи раҵа бызшәадырцәа ҳразҵаап, бзиак азхәыцтәуп иара. Жанрлагьы кырынтә ҳхы иаҳархәоит, аха ахьӡ бзиа азыԥшаатәуп. Иара интеллигенциа рхеидкылаҿ акәзаргьы. Сара игәасҭахьеит, шәаргьы убас акәхап, ҳаҭыр зқәу ҳколлегацәа, ҳгәы казыжьуа усқәак ҳанрызхәыцуа, ахатәы бызшәатә аамбара, ҳмилаҭтә зинқәа рыҿаҟәара, адгьылтә ԥсабаратә ресурсқәа ирыцу ашәарҭара дуқәа уҳәа, аҳаҷаҳәа иааҳгәалашәоит аидгылара. Уи иахьатәи ҳхьаақәа абырсааҭк ихызшуа хәшәык ҵәахны иамоушәа. Аха ҳара ҳаидгылара кажьны, партиа-партиала ҳҽеиҩшаны, ӷәара-пара ҳцазар, зроль ду хаҵарыла иназыгӡаз афорум аидгылара иахароузеи ҳәа сзаауеит сара. Акагьы хараӡам, аха Надаргьы егьхараӡам. Изхароу ҳа ҳауп. Апартиақәа ҳәа изхәыцызгьы ҳа ҳауп. Аидгылара ажәлар иааргаз ауп, ажәлар рқәыԥсычҳара, ажәлар рыгәаҭеира, рыԥсадгьыл ахӡыӡаара иаанагаз ауп. Аха зегь акоуп, ҭаҭашәымҵан, хәыҷык алаф ахьацысҵо, аха амарксистцәа коммунистцәа рманифест, манифест коммунистической партии, егьа гәҭакәҭасра ҟаларгьы, гәхьааган зны-зынла ишаԥхьало еиԥш, иахьатәи ҳусқәа маҷк ианаҳцәеиԥхьытталак, еҳ, ҳаидгылара ҳәа лаунытә ҳаақәыԥсычҳалоит. Уи зегь зхысҳәаауа, афорум аидгылара аԥхьан Жәлар рфронт ахьӡын, ишәгәалашәозар, аха Гена имузт, уара фронт ҳәа уаашәыршәома иҳәан, афорум аҿы ҳаангылеит, ииашангьы ҳазкылсит уи, кыраамҭа еимаҳкуан, иҿаҳкуан абна ҵаҟа. Аха уи зхысҳәаауа афорум аидгыларагьы, ишыжәдыруа еиԥш, адәышқәа ӷьазы иқәымиааит. Аҵла гәаҩа иҭымиааит амилаҭтә идеиа ду. Ари аауан нахьхьинтәи. Шьаҟрыли, Ӡиӡариеи, Шьынқәбеи рышәҟәоума, уи аԥхьагьы, уи аԥхьагьы амилаҭ ахақәиҭратә қәԥара еихсыӷьны иҟамлаӡацызт. Уи ара ҳаинститут раԥхьа иахагылаз Арсен Хашбеи, Кәыкәбеи рҭоурыхқәа жәдыруеит, наҟ ицаны Нхыҵ Кавказ рҽацәырхьчара ԥсыхәа рымамкәа убыс аҭагылазаашьақәа аан, арепрессиақәа, агәаҟрақәа. Изқәыӡи урҭ ҳинтеллигенциа усҟан? Самсон Ҷанба, Леонти Лабахәуа, Оҭар Демерџьиԥа, изқәыӡыз амилаҭтә идеиоуп. Абас ала иаауан иара. Абранӡа ҳааит. Иҟан 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа раантәи ахақәиҭратә қәԥара ду аԥышәа. Иҟан ажәлар рҿы зажәа кырԥхылнадоз ауаа нагақәа. Иҟан, иахьагьы иҟоуп амилаҭтә интеллигенциа. Аӡәгьы игәы иалымсааит, репликак аҳасабала исҳәоит абри, иабаҟоу аинтеллигенциа рҳәоит џьоукы-џьоукы. Иҟоуп уара аинтеллигенциа. Ну, Баграт Шьынқәбеи Шьаҟрылуи Ӡиӡариеи ааганы иаҳзыргылом, рыԥсаҭа бзиахааит, рус ҟарҵеит, аха абри итәоугьы интеллигенциа дасу иара ироль ааникылоит, иара ихаҭара ааникылоит иахьатәи ҳаԥсуа ԥсҭазаараҿ. Иҳалшо, ирылшо иаҿуп. Ани иҟои ҳәа иҵаауа, иаргьы дазхәыцроуп ари шымариам. Адунеи аҿы ара Аԥсны аинтеллигенциа ҳҳәоит, аха зынӡаск аинтеллигенциа шыҟоу зхашҭхьоу аҳәынҭқаррақәагьы ыҟоуп. Иахьа Ермантәылеи Албаниеи зцәеилаго аҳәынҭқарцәагьы ахагылт адунеиаҿы. Ааигәа ҳәынҭқарк дцәажәон, Ермантәыла Албаниоуп ҳәа далацәажәон. Аамҭа цәгьак ҳҭагылоуп, аиаша азыҳәан, иааџьоушьартә. Уи аамҭазы, сызлацәажәо аамҭақәа рзы, 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа раан, ҳажәлар рцәымӷра згәаҵәахы кны иамаз ақырҭуа шовинистцәа убранӡа ҳнарцеит, ҳҭоурых, ҳбызшәа, ҳадгьылқәа, ауаа раагара, амилаҭтә кадрқәа раамырбара, аекономикатә, адемографиатә експансиа, иҳамаз автономиа хәыҷы амҵәыжәҩақәа ҿырҟәыдааны изымқәацо аҟаҵара. Убарҭ уҳәару, егьырҭ уҳәару, убасҟан иаарласны џьара хеиқәырхаратә еиҿкаарак аԥшьгамхар ада ԥсыхәа анҳамамыз, ашанс ҳцәыӡыргьы аналшоз аамҭан, убасҟан аидгылара акаркас еиҿыбаахаанӡа, Ихацырктәын уи адоуҳатә идеологиатә шьагәыҭ, ауасхыр. Убас иҟаз арҿиаратә ҿар рхеидкыла аидеиа аншәы, ианазҳа, ауаа ианрылацәа, ҳахшыҩ ааилаҳҵан, уи кыраамҭа ҳаҿын, ҽнакала иамуит, ҩымшыла иамуит, ҳиҳәеит аиҿкаараҿы снапхгара ааиҭарц усҟан зҟыбаҩи, зырҿиамҭақәа ирылоу зыхьӡ изыжәла еидкыланы ирҳәо иалагахьаз аԥсуа дирижиор ҿа, амузыкант Нодар Аҷанба. Маҷ-маҷ ари аиҿкаара амахәҭақәа еиҵнахуеит. Иаргьы ааи ҳәа ҳаимҳәаӡеит иаразнакала, ара ишәгәалашәоит. Аҭакԥхықәра уадаҩын иаҵаз ахьанҭара. Нодар, абааԥсы, ишәҳәо сақәшаҳаҭуа ҳәа иҳәарын уи, аха дазхәыцыр акәын, иара ишиҟазшьоу еиԥш, инарҵаулан дазхәыцит, уаҳа ԥсыхәа шамамыз аниба, ааи ҳәа ҳаиҳәеит. Ишыжәбо еиԥш, убри аахысгьы иахьанӡа иҽимԥсахӡакәа, убри афарватер, убри ацәаҳәа дықәлан даауеит. Уи зегьы ирылшом, иара илшеит. Маҷ-маҷ ари аиҿкаара амахәҭақәа еиҵнахуеит. Абра ҳаҵаҟа иҟаз уи аштаб, аофис уҳәап, аштаб уҳәап, ашҟа рҿаархоит аԥсуа жәлар иреиӷьу рҵеицәа, аиҳабацәа, аҟәыӷацәа, зыԥсадгьыл алахьынҵа иаргәаҭеиуаз, иамыртәоз, ақыҭақәа рҟынтә, ақалақьқәа рҟынтә, нахьхьи аахьхьи, Егри Ԥсоуи рыбжьара. Арахь иааиуаз аҿар рхыԥхьаӡара иазҳауа иалагеит мшызҳа. Нодар Ҷанбеи уи иарӷьажәҩан ивагылаз аинтеллигенциа ҭакԥхықәрас ирыдыз, ирылшаз, ирылымшаз ӡәыр схьеинҭырҳәацааны еиликаарц иҭахызар, аинформациа изҭаша агазеҭқәа, ажурналқәа ыҟоуп арымӡаа. Нодар Ҷанба ирҿиаратә нысымҩа атәы ҳҳәозар, уи ззымдыруа уаҩ шәам, уи азыҳәан ауп сара уи ала сзаламго. Уи шьхацамҩак, шьанҵамҩак иаҩызоуп. Аԥсны иԥсадгьыл аҿ иоуз аҵара азмырхакәа амузыкатә ҵараиурҭақәа данрылга ашьҭахь Нодар Виктор-иԥа гәыҩбарак ҟамҵакәа ддәықәлоит ибаҩхатәра профессионалтә дацԥашә зырӷәӷәаша ахырхарҭала. 1985 шықәсазы қәҿиарала ихиркәшоит Москватәи аконсерваториа ахортә дирижиорра аҟәшаҿы иҵара, нас 2001 шықәсазы аоператә симфониатә дирижиорра астажиорра хьыӡла-ԥшала дахысуеит Москватәи аконсерваториаҿы. Москватәи аконсерваториа аҭоурых ду амоуп. Адунеи акрыҟазар зегьы-зегь раԥхьа игылоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Убра астажиорра, абарҭ адуӡӡақәа рҟны, адоумыжьхақәа ззырҳәо аҿы, хьыӡла-ԥшала ахысра, ақәҿиарақәа иманы ахысра, ари иааира дуун усҟан дшыҷкәынӡаз. Иара убас хҭыс дуны иҟалеит аԥсуа дирижиор 92, 94 шықәсқәа раан Штутгарт ақалақь аҿы, Германиа, Бах академиаҿы еицырдыруа анемец дирижиор, ауарӷанарҳәаҩ ду Рилинг инапхгарала имҩаԥысуаз амастер-классқәа, аконцертқәа дахьрылахәыз. Еилкаауп, арахь уалаҭахыла жьрацәарыла неишьа шыҟамыз. Жьрацәарас иҟаз аԥсуа дирижиор ҿа изыҳәан ҳазшаз иаҭәеишьаз ибаҩхатәра заҵәык акәын. Анаҩсан акыраамҭа ари ирҿиаратә ԥсҭазаара имузыкатә баҩхатәра ду адиҵоит, ианакәызаалак зхыԥша ӷәӷәаз, шьарда аамҭа адирижиор хадак иаҳасабала дызхагылоу Аԥсны аҳәынҭқарратә капелла. Аиаша азыҳәан ихьӡырҳәагоуп ари аколлектив. Зны акультура министр саныҟаз, иҳаман ҳцеит Дагестан, ныҳәа дук аҿы. Ианазыӡырҩ Дагестантәи атеатр аҿы, уара, аибашьра шәхыжәгеит, абри аҩыза аколлектив еиқәырхашьас иашәҭеи ҳәа, иџьашьахәыс иркит. Вили Чакмач-иԥа ибжьы џьаршьон, хаҭала иара, иԥсаҭа бзиахааит. Закә быжьқәоузеи, изусҭцәада, излеиқәшәырхеи ҳәа абас иџьаршьон Дагестанаа. Ус шаҟаџьара, иара Нодар Виктор-иԥа иманы шаҟаџьара дныҟәахьоу, шаҟа фестиваль ирылахәхахьоу. Ари гәадураны иҳамоуп, аха гәадураны иҟаларц азыҳәан анапхгаҩы ироль даараӡа акы ӷәӷәан, иахьагьы убас еидкыланы иааигоит. Нодар Ҷанба инысымҩаҿы, ҳәарас иаҭахузеи, иара инасымҩатәны акәзаргьы иазгәасҭон, Нора Џьынџьал-ԥҳа, иара наҟ хара Кореиа даныҟаз, ҽаџьара даныҟаз, Германиа даныҟаз, иара дазыҟаҵан, диргылан, ицынхәрас ҳәа даанӡа, иҟаразаалак аиҩызара иагмыжьӡакәагьы иара инапхгарала дара еибыҳәаны, абас аџьабаа ӷәӷәаны илбахьеит, агәабзиара Анцәа илиҭааит. Қәҿиарақәа бзабаан Анцәа илԥигалааит. Ус ирацәаҩуп иаҵагылаз, иацхрааз, амҩа иқәызҵаз ҳкапелла. Нодар Ҷанба инысымҩаҿы аҭыԥ хатәра ааннакылоит уи Аԥсны аҵареи акультуреи рминистрс иҟазаара, 1991 инаркны 96 шықәсанӡа, аибашьраангьы ус дыҟан, ҭынч дтәамызт, еснагь акы даҿын, еснагь аидеологиа ус даҿын, аинтервиуқәа ҳаиҭон, ақәгыларақәа ҟаиҵон, ажәлар ахьыҟаз дыҟан, иара иус даҿын уахгьы-ҽынгьы. Министрс иҟаҵарагьы ҳәарас иаҭахузеи, Владислав Арӡынба, раԥхьатәи апарламент, раԥхьатәи демократиатәи иалхыз апарламент, иреиҳаӡоу асовет ҳәа иашьҭан, еиҳабыс даныҟала, ақырҭқәа рхаан акәын, ус имариаӡамызт аминистрцәа рыҟаҵарагьы, аха насгьы уи акультура министр аҿы ԥсыуак ҟамлар ауамызт, аха иҟоуҵо дзеиԥшроу еиԥш, Владислав Григори-иԥа идыруан ҳҩыза интеллект, Нодар интеллект, идырра, наҟ ииуа аимадарақәа раҳаракыра, иара еиҿкааратә ҟазшьақәа, ибаҩхатәра убри дазхәыцны иара министр культура мацара акәӡам, аҵареи культуреи ҳәа ус уҩыза аструктура аԥҵан. Хьыӡла-ԥшалагьы иныҟәигеит. Усҟантәи иидеиақәа, иконцепциақәа иахьагьы ухы иаурхәартә иҟоуп даара иҵаураны. Даараӡа рҵакы ӷәӷәаны, рхыԥша ӷәӷәаны иҟалеит Нодар Ҷанба аҳәаанырцәтәи иусура ашықәсқәа. Иаҳҳәап, иаахтны алегендатә ҟазшьа иуит Алада Кареиа иусураан аԥсуа дирижиор, акомпозитор дуӡӡа иааирԥшыз аихьӡарақәа. 95 шықәса инаркны 2000 шықәсанӡа Нодар Ҷанба анапхгара азиуеит Сеултәи симфониатә оркестри Кореатәи филармониатә оркестри. Уа ара гхак сыхьыргьы ҟалоит, избанзар, еиуеиԥшым аколлектив дуқәа, аҳәынҭқарратә коллективқәа рҿы аус иуит. Убри аамҭахь амузыкатә дунеи аҿы зыхьӡ рҳәо аԥсуа дирижиор ианаршьоит Кореатәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор ҳәа ахьӡ ҳаракы. Ус апрофессор уахь иуоуа иҟаӡам. Иурҳароуп, убаҩхатәрала, уџьабаала. Шәааи, ҳгәалашәҳаршәап, шаҟа мҵәыжәҩа даҳарԥыруаз Нодар Виктор-иԥа инапхгарала Кореатәи ахортә коллектив ду аԥсуа жәлар рашәақәа иршанхагоу бжьыла иҳәо ианаацәырҵ. Ԥхыӡ улабҿабо ҳзеилымкаауа раԥхьаӡа ианаабаз Кореатәи ахортә коллектив аԥсуа жәлар, жәытәӡатәи аԥсуа жәлар рашәақәа дара ԥсышәала идирҵеит, идирҳәеит. Ари феноменалтә хҭысны иҟан, иҟоуп иахьагьы. Убырҭқәа ргәалаҳаршәалароуп еиҵагылаз аҿар. Нодар Ҷанба Аԥсны дыҟа, уи анҭыҵ џьара дыҟа, уахгьы-ҽынгьы лацәааихьшь ҟамҵа дзышьҭоу ҳмилаҭтә музыка, ҳмилаҭтә музыкатә культура ашедеврқәа реихаҳароуп. Адунеи жәларбжьаратә конференциақәа рҿы Нодар Ҷанба аҟазараҭҵаара адоктор ажәахәқәа ҟаиҵоит аԥсуа жәлар рашәақәа ирызкны, Парижтәи жәларбжьаратәи академиа алахәыла акорреспондент ҳәа ахьӡ ҳаракы ианашьоуп. Ҳара хәыҷык ҳрышьцылацәоуп абарҭ ахьӡқәа. Уи иоуит, иоуит ҳәа, аха уи иоурц азыҳәан даара гәаҩхатәрала, дара уаарываҟәало, уимоу еиҳахоу уҟазароуп. Насгьы еиҳарак уара умилаҭтә ҵаҵӷәы, умилаҭтә хыҵхырҭа иадҳәаланоуп уи зегьы ишазгәарҭо. Азеиԥш теориатә ала ус уаҟәышьаӡом. Умилаҭтә хыҵхырҭа, доуҳатә хыҵхырҭа узламадало ауп, ус ауп ишыҟоу уажәы адунеиаҿ. Сажәа хсыркәшоит, саҭашәымҵан. Арахь Аԥсныҟа ҳхынҳәуазар ҩаԥхьа. Хашҭра ақәума Нодар Виктор-иԥа 93 шықәса марттәи арыцҳара ду, 232-ҩык ҳацәҭахеит, 50-ҩык рҟынӡа рыхабар аҟаӡамкәа инаҳцәыӡыз марттәи ажәылара, абас ҳкәанызануа, ҳгәҭагәҭасуа ҳҟазҵаз абри арыцҳара ду иазкны ареквием ҳаирбеит шықәсқәак раԥхьа. Уажәы еилнашьаауа хашҭра акәымкәа, иахьагьы Гәында Сақаниаԥҳа иналукааша ҳпоетесса лажәақәа, лтекстқәа рыла иаԥҵоуп. Уи лара лажәақәа рыла иаԥҵоу иҵегьы арелигиатә ҟазшьа змоу ашәақәагьы аԥиҵахьеит, арепертуар иалоуп, аха ари ареквием ажанр классикатә жанр ауп, ус имариаӡам атекст аҩрагьы, аҟаҵарагьы. Дара еилибакааны, рҳәоу еиқәыршәаны иаҳдырбеит. Уи хҭыс дуны иҟалеит ҳауаажәлартәи, ҳкультуратәи ԥсҭазаараҿы. Уи зылшо иара Нодар Ҷанба иҩызцәа роуп. Хҭыс дуны иҟалеит акыр шықәса раԥхьа сербиатәи ахореограф Драган Еникич иабжьгарала иҟаиҵаз аԥшьгарала, Нодар Ҷанба иахьаԥиҵаз амузыкатә либретто Пиноккио азыҳәан амузыка ахьаԥиҵаз. Уи аҭоурыхқәа инеиҵыхны иҳәоит, ара зегь сзалагӡом ажәахә. Абалет қәҿиарала иқәдыргылеит Сербиатәи жәлар ртеатр Нови Сад аҿы. Нас наҟ уахь Каркареиҟа, егьырҭҟагьы аларҵәара иуит, аԥсуа актиорцәагьы алахәын, избанзар, ари ақәыргыламҭаҿы ссиршәа еилаҵәеит, иҟалеит рсимбиоз хазына аԥсуа кәашареи асерб милаҭ кәашара Колои. Уи ирыԥшааит Нодар Виктор-иԥеи Сербиатәи арежиссиори, абри иҵаҟаз аихьысымҭа рыԥшааит абарҭ аҩ культурак. 2007 шықәсазы илшамҭа дуқәа азгәаҭаны, Нодар Ҷанба ианаршьеит Аԥсны жәлар рартист ҳәа иреиҳаӡоу аҳаҭыртә хьӡы. Иара дагьаԥсоуп, еиҳаугьы даԥсоуп. Нодар Виктор-иԥа ихаҭара, ибаҩхатәра амҽхак, игәамч, играждантә ҟазшьақәа, аԥсуара аилкаараҿы еицакра зқәым иара изнеишьақәа, арҭқәа зегьы ус баша-маша ахы злымҟьакәа лӡык иаҩызоуп, макьана аԥышәара џьбарақәа ззыԥшу ҳара ҳмилаҭ рзын. Иҟалоит 80-тәи ашықәсқәа рзы ҳазҭагылаз ашәарҭара хҵәырырсҭақәа рҿы, анцәа иумҳәан, аха ҳаиҭананагаргьы, уаҩы издырӡом уаҵәы иҟало. Убыс иҟоуп иахьа адунеи аҿы агеополитикатә ҭагылазаашьа. Ҳҭоурыхтә лахьынҵа шьала иааго ҳхақәиҭра ахьшьашьа ҳанақәымшәа, еицәоу Анцәа иаҳхәырхәоуп. Хаҭала сара исҭахуп уара уҟазара, Нодар Виктор-иԥа, ада хьаак умамкәа уҟаларц, упартитурақәеи унотақәеи рдунеи аҿы ҭынч урҿиаратә ӡыхьрақәа урымҽхакны урымазарц, аха зегь Анцәа ду инапы ҳанԥшуп, ҳанԥшылоит. Иумазааит ақәра анҵыра ду, дгьыли жәҩани ирылԥха ргәаԥха, ԥеиԥш бзиа рымазааит уҭаацәара хазына. Ҷанаа рыхьӡ Аԥсны аҭоурых иаласоуп хьтәы нбанла, Самсон Аҷанба ихьӡ бираҟҵас ҳаԥсадгьыл иахалашоит. Шьарда аамҭа ҳҩыза, ҳашьа, ҳаԥхьагылаҩ, ҳҿахәҳәаҩ ду Нодар Виктор-иԥа. Аԥсуаа лахьынҵас ус иҳамоуп. Ҳара ҳабиԥара иаҵанакуа еиҳарак акы ҳаналацәажәо, идуу уск ҳаналацәажәо, абри иаҳхаҳгаз амилаҭ ҿагылареи аибашьра ду иаҳхаҳгаз, убырҭ ирыдкылан ҳахәаԥшуеит ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵо ақәырԥшқәа зегьы. Уи атәы мҳәакәа ҳцәажәара ҳазхыртлаӡом. Иарбанызаалак аус аҟны убыс иҟалар бзиоуп аринахысгьы, избанзар изызҳауа аҿар рзыҳәан уи даара иҿырԥшыгахоит. Абра иахьа иқәгылаз саԥхьаҟа ишырҳәаз еиԥш, саргьы ибзианы исгәалашәоит убарҭ аамҭақәа, абри арҿиаратә усура знапы алаку усҟантәи аамҭазтәи аҿарацәа рхеидкыла анаԥырҵоз. Абра Светлана Корсаиаԥҳа данцәажәоз илҳәеит, Гена данцәажәоз, егьырҭ иқәгылоз зегьы иазгәарҭеит. Абра иҟан аредакциа аҟазара, абра иҟан аредакциа амцабз, ахәыҷтәы журнал, уа дтәан Алықьса Гогәуа, уа дтәан Геннади Аламиа, аҟазараҿы Џьума Аҳәба, ара лара Светлана Корсаиаԥҳа аус ахьылуаз. Ҳазегьы абра акәын ҳахьааиуаз, абри адоуҳа мчы акәын ҳара иҳаларҵоз абысҟантәи аҿарацәа. Убри уасхыр дуны иаҳзыҟалеит ҳара, иара амилаҭ идеиақәа, амилаҭ хақәиҭра аларҵәара аганахьалагьы абарҭ аҩ-редакциак иҟарҵаз ахә шьарда ирацәоуп. Ас еиԥш иҟаз ауаа дуқәа рыҿцаара, ара ҳазлацәажәоз атемақәа еиҳарак аҟазара акәын изызкыз, аха уи апризмала акәын ҳара ҳаԥсадгьыл ахақәиҭрагьы ҳшахәаԥшуаз. Ара алитература бзиа алацәажәара, ара амузыка бзиа алацәажәара, ара атеатр алацәажәара, ара асахьаҭыхра алацәажәара. Абарҭ зегьы зықьшәашәа зхәыц, иахьагьы уахагьы иааиԥмырҟьаӡакәа ҳазлацәажәоз зегьы ҳаԥсадгьыл, ҳауаажәлар, ҳкультура, абри акәын. Абраҟа дцәырҵуеит Нодар Ҷанба, дыҷкәынӡаны, иҵара хыркәшаны, Москватәи аконсерваториа далган дааит. Уигьы ҳара дҳақәлан, аха ҟәыӷарыла, дыррала акыр иҵаулаз, зыгәра ганы ҳаззыӡырҩуаз дыруаӡәкын. Убри аҟынтәи иара ибзоурахаз рацәахеит абри аҿар реидкылара аҟынгьы. Ари сара усҟан Қарҭ академиа аҟны сыстудентын, ахԥатәи акурс аҿы стәан, 86 ашықәс азыҳәан аԥхын абра ҳаиқәшәеит зегьы, ишысҳәаз еиԥш, абри аҩнаҿы акәын ҳазегь ҳахьеиқәшәоз. Абра ажәалагала ҟаиҵоит, абас иҵегь лассы-ласс ҳаиқәшәалап, ҳаибабалап, ҳаидгылап, уи иҟанаҵо рацәоуп ҳәа. Убысҟан иара иҳадигалоз атемақәа зынӡа ирмариан иҳазнеигон, аха алекциақәа имҩаԥигоз зегь даара ҵак ду рыман. Убри инаркны, иахьа уажәраанӡагьы иара ицәажәара, иара иҟазара, иара иуаҩышьа, иара иҩызара, иара иԥсуарахь имоу агәыблра ду, ижәлар ркультура ҳаракны дшазхәыцуа, абарҭқәа зегьы-зегьы машәырны акгьы ҟамлаӡеит. Урҭ зегьы аџьабаа ду рыдуп, урҭ зегьы адырра дуқәа ирхылҿиаауеит, урҭ зегьы доуҳала еибаркуп. Аԥсуа музыкаҿы ирацәаҩуп акорифеицәа дуқәа иара иаԥхьаҟа иҟаз, иаргьы дзааӡаз, уи амҩа дықәызҵаз акомпозиторцәа Кәасҭа Чингелиа аԥхьа днаргылан, Ражьден Гәымба, Чичба Алықьса, абас еиԥш иҟаз ауаа дуқәа, ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуа музыкатә культура ирацәаны амаҵ азырухьан, урҭ ирыбзоураны Аҟәа иаатуеит амузыкатә школа, нас аучилишьче ҳәа ҳа ҳзышьҭоу аҵараиурҭа, уа Кондрат Ӡиӡариа, уа Ковач, абарҭ реиԥш иҟаз ауаа ихацдыркуеит. Аԥсуа жәлар рашәақәа анотақәа рахь ииаганы раԥхьаӡа акәны анҵара. Уи аахижьҭеигь қәра дук амаӡам ҳҳәар ауеит ари аҭоурых, амузыка аҭоурых изнысыз, аха иҟаҵоу маҷӡам. Убырҭқәа зегьы уасхырс иҟаҵаны Нодар Ҷанба илиршоит амузыка даҽа ҽаԥарак ихагалан ақәыргылара. Уи композиторк иаҳасабала, уи ҵарауаҩык амузыкатә ҭҵаарадырра аганахьалагьы. Иара ижәдыруеит, амузыкатә ҭҵаарадырра аганахьалоуп Оксфордтәи университет ду аҟны адоктор наук ҳәа изышьҭоу ари ахьӡ ду, аҵарауаҩ ихьӡ ду ахьчара ахьилшаз. Уи ҳара ҳзын даара игәадуроуп. Уи анаҩсангьы Нодар Ҷанба иуаажәларратә усура зегьы ибзианы ижәдыруеит. Абарҭ амузыкеи, амузыкатә ҭҵаареи рнаҩсангьы абарҭ еихбаало ижәлар знысуа амҩаҟны еилшәарак имаӡамкәа даныҷкәыназ инаркны ишьҭихыз иахьа уажәраанӡа иман дааиуеит. Урҭ еиҭа аабыкьа Аԥсны жәлар аханҭаҩынҭара, ашәарҭарақәа ҳанаарҭагыла, еиҭа ихы иҵыхны анкьа ишыҟаиҵалоз еиԥш, ҳаигәҭылакны зегьы ҳаԥхьа деиҭагылеит. Ари даара иаҵанакуа рацәоуп. Аҟаза дарбанызаалакгьы, иара усгьы дызҵоу аидара даара ихьанҭоуп, иҩныҵҟала ихиго аҭәагашоура рҳәоит аԥсуаа, даара ирацәоуп, аха убырҭ ирҷыданы, еиҭа ижәлар рхьаа анихьаахалак, ижәлар знысуа амҩа иаргьы дмаҭәахәны аӡәы ҳәа даҵагыларц аниҭаххалак, усҟан иаҳагьы хынтәны еиҳахоит аидара. Аха абарҭқәа зегьы инимырԥшӡакәа, еилшәарак имаӡамкәа, ицәажәара, иқәгыларақәа зегьы ижәдыруеит, Иагьа ауадаҩра аамҭа иҭагылазаргьы ҳажәлар, иара иажәа еилшәара ақәӡамкәа, ажәлар драцәажәар илшоит ихы иҵыхны, еиҳабырагь еиҵбырагь зегь агәра дырго, даҽа мҩак уаҳа ишыҟам, абри ажәлар ирхьаауп. Кореиа, Аладахьтәи Кореиа аус ахьиуаз ауниверситет ду Сан Мион ҳәа иҟоу, убра саргьы насыԥс исыман, аамҭак азы акультура аусураҿы аус анызуаз амаҵураҿы, иара ибзоураны ҳансамбль, ҳҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын» ҳаман убра ҳцоит, афестиваль ду ҳалахәын, 25 ҳәынҭқарра ахьеиндаҭлоз. Абарҭ 25 ҳәынҭқарра рыбжьара иҟан Европатәи аҳәынҭқаррақәа, Прибалтика, Болгариа, Ҭырқәтәыла зҳәаз еиԥш ирацәан иалахәыз. Аха ҳара ҳансамбль убраҟа актәи аҭыԥ ааннакылоит, агран-при аболгарцәа иаҳцәыргоит, амала акомиссиа аиҳабы ахәылбыҽха абанкет аҿы ҳанеидтәалаз даасыдгылан ус иҳәеит: «Агран-пригьы шәа ишәтәын, аха уи шәаҳҭазҭгьы, сара смаҵура зынӡа самырхуан» ҳәа абас ажәа иҳәеит. Уи иаҵанакуа даара ирацәан ҳара ҳзыҳәан, 10 қалақьк Аладахьтәи Кореиаҿы ҳансамбль 10 мш убра агастрольқәа рыман. Сара избеит Сан Мион ҳәа изышьҭоу ауниверситет аҟны Нодар Чанба ишизыҟаз убри анапхгара. Ишԥарҳәо, аԥсуаа ус рҳәоит, иаԥхьа ииасӡомызт имхырхәакәа, ҳаҭыр зқәу апрофессор ҳәа мҳәакәа иацәажәаӡомызт. Уи иара иавторитет ала иҟаиҵаз усуп. Иара еиҳаугьы ихәҭоуп. Еиҳау са исызҳәаӡом, сара исылшо ала жәақәак иасҳәар сҭахуп сҩыза, сашьа. Сара шәара Нодар Викторович ҳәа иашәҳәоит, аха сара зны-зынла ари хәышықәса рыла сара сеиҳабуп, Нодик ҳәа иасҳәогьы ыҟоуп. Иадыргәаауазаргьы сыздырам, аха сара уажәы зны-зынла исҳәоит. Сара дқәыԥшзар сҭахуп, дхәыҷызар сҭахуп, избанзар ашықәс рацәа ари хыхь уанынхалалак, нас иаанхо аҭалароуп уи аҟынтә. Макьана уи, макьана ахалара даҿызаат ҳәа ус исҭахуп. Ара Олег Нестор-иԥа иқәгылара ԥшӡа ҟаны ибзианы иҳәеит, акызаҵәык сызлеиқәшаҳаҭым, аполитика иара иҿаргылан усшәа иҳәеит, аполитика уԥырхагоуп ҳәа. Уи иашоуп, уи аганахьала иԥырхагоуп, иара иԥырхагоуп, аха иара аполитика Нодар еиԥш ыҟамзар, иара аполитика иҟанаҵоз. Убри аҟынтә, аханатә, сара ара ала ҳаҭыр дуӡӡа зқәу амузыка аганахьала уи дихцәажәеит, сара уи уахь салалаӡом исзымдыруа. Иахьа уажәраанӡа шьҭа 75 шықәса схыҵит, исзымдыруа алацәажәара хәыҷык исцәымӷуп. Акызаҵәык нас уи са схы азыҳәан, сгәы ҟанаҵарц, схы ҟанаҵарц, сархәыцырц, амузыка сцәымӷымзар, уи даҽакуп, аха уи салацәажәартә еиԥш сара ус салаҟам, уи иаргьы идыруеит. Исҳәарц исҭаху, Нодар, иашоуп, аполитика иахьӡысҵо сыздырӡом, аха нас амилаҭ хақәиҭра азы ақәԥара иақәирӡхьоу аамҭа, амузыка иақәирӡуазҭгьы, усҟан иахьа дахьынӡахәо акәымкәа, иҵегьы улаԥш иахьымӡо хыхь ҳаракыра дуӡӡак ахь дхалахьазаарын ҳәа угәы иаанагар ҟалоит, аха усҟан уи амузыка ҳәа уи иҟамзар, аԥхьатәи исҳәаз уи иҟамызҭгьы иззыҩуада, иззыҟаиҵодаз? Уи адунеи зегьы ирҿыхра ауан, адунеи зегьы азыӡырҩцәа шԥеимоурыз, аха иззыҟаиҵо, иззыҩуа, дызиз, ари адгьыл аҿы дызиз, убри ижәлар рышьҭыхра азыҳәан ауп, музыкалоума, даҽакалоума, даҽакалоума. Иара уи зегьы илшеит. Абра ҳахьыҟоу, абри азал аҟны. Абра акәын иахьымҩаԥысуаз раԥхьатәи аизара, аидгылара аиҿкаара азыҳәан аизара. Еизеит зегьы интеллигенциа ҳәа ишаҳҳәо еиԥш, зегьы уи интеллигентуп ҳәа ансарҳәалак, са синтеллигентӡам, ҭоумышьҭуп ҳәа расҳәоит еиԥш. Ажәакала, заԥхьа ромбикқәа акрыркыз роума, даҽа џьоук роума, ажәакала, еизеит убри амилаҭ хақәиҭра, милаҭ хақәиҭра ҳәа ахьӡӡамызт ус аизара ҳәа. Аха нас абри аӡбахә цәырганы, убри иазку аиҿкаара акәын изызкыз. Исгәалашәоит, даараӡа ҳзықәгәыӷуаз, даараӡа амилаҭ хақәиҭразы аџьабаа збахьаз аӡәык-ҩыџьакгьы. Ҳара шьҭа хыхь ицоз анырба аизара, ари ҳара ҳзеизаз ҳара аполитика азыҳәан акәӡам. Ҳара абызшәа еиқәырхараҿы, абызшәа арҿиаразын, абри азын ҳалацәажәоз џьаҳшьеит, шәаала арахь ҳәа идәылҵырц иалагазгьы ҟалеит, аха еиҭа аҟазара аусзуҩы, еиҭа Валери Гамгиа ашә днылагылан, аатәи ашәқәа дҩагылан, аҟ-ааҟ абас ашә ааикын, идәылҵуаз зегьы-зегьы ирхынҳәит. Убыс ауп ишыҟалаз, уиаҟара зегьы, нас, уи ажәлар иртәыз еиҿкааран иара, аха иаразнакҵәҟьа уи ажәлар зегьы еилыркааит ҳәа ҳәара цәгьоуп. Иашьцылан ҳазҵаз ауӷәоума, арыцҳара ҳазҭагылаз аума, ҳашьцылама ҳхы ҳанаҳраларц ҳҭахны иҟақәазгьы ҳрацәаҩын. Убри акәхап убри зыхҟьоз, аха уи ирымуит, убри Нодар еиԥш иааз, иара Валери еиԥш иааз, егьыс абас иааз, Алықьса Гогәуа иоума, ажәакала, абри ақәыԥхьаӡара салагар дысцәыбжьахоит, убри аҟынтә урҭ аиқәыԥхьаӡарақәа сцәымӷуп, насгьы идуу акы, амилаҭ рҿы идуу акы аныҟалалак, акы анеиҿкаха, иааирак аума, даҽакума, даҽакума, убри аӡәы ихьӡ иадҳәалан аҳәара ианалагалак, даара исцәымӷхоит. Уи ажәлар ирусуп, ажәлар иртәын, ажәлар убраанӡа ҳнаргеит, убыс еиԥш иҟоу аиҿкаара ҟамҵар ада ԥсыхәа амаӡам ҳәа. Нодар, сара иҟаиҵахьоу, нас амузыка аганахьала ишәҳәеит, иҟаиҵахьоу даҽакгьы, ари имаз ацәаҩа амилаҭ, иаасԥырхагамхар амуӡои, усгьы арлаҳәа сгылоуп. Иҟаиҵахьоу абра иоуз аԥышәа, ара ирҳәеит, ҿар реиҿкаароума, уи ашьҭахь уиоума, уиоума, абри аидгылара аҟынӡа, афорум аҟынӡа ҳнеиаанӡатәи иусура зехьынџьара дызлахәымыз ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иарбанзаалак. Исгәалашәоит, абри аибашьра ианалагаз аҽны, абни аиҳабыра рыҩны аҿаԥхьа аҵаҟа, убра ахаан уҩыза ҟалҵоит ҳәагьы угәы иаанамго, ус узымхәыцуа иҟаз хҭыск ҟалеит. Убра нас Нодар џьаргьы дцомызт, ара даанхон. Иԥшәма ԥҳәыс, нас абра ҵаҟа иаҟаз ақьаадқәа роума, даҽакума, даҽакума, реизгараҿы. Аҵыхәтәаны абри иалҵны, абра Аҟәа иалҵны ицаз абри афорум аҟны аус зуаз аӡӷабцәа роуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Убырҭ акы бӷьыцк нмыжьӡакәан зегьы еизганы ирыманы ицарц амҩа ианнықәлоз, исҳәар ҟалома, даагәыдылкылан, абас даагәыдлыҳәҳәалан, дҵәыуара далагеит иԥшәма ԥҳәыс. Уи дызусҭаз идыруашәа рацәаҩуп. Уи даара динасыԥхартә еиԥшгьы, хәыҷык аџьабаақәагьы збахьеит, исҳәаргьы ҟалоит. Избахьан, избанзар, аха знык иасҳәеит, ҩынтә иасҳәеит, уара абри улыхәаԥш, абри улыхәаԥш, абри, абри, абри ҳәа иасҳәеит. Уи слыхәаԥшхьеит, аха макьана анцәа исеимҳәаӡац, абри уара дутәуп ҳәа. Ԥыҭрак, мызкы-ҩымз рышьҭахь даасыдгылан, уара анцәа исеиҳәеит ҳәа соуп, иҳәеит, абри слыхәаԥш. Убысҟангьы анцәа дышидҳәалаз убри алагьы иубартә иҟалеит, дагьыманшәалахеит, зегь рыла иԥшӡахеит иԥсҭазаара. Ԥхьан сызлагаз исзымҳәаз, абра иҟаз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара. иаҟаз аԥышәа убри иманы абри Кореацгьы дцеит. Акореаа уиаҟара, ишԥасҳәари, ахақәиҭра иашьҭан, егьин акәымкәа рхы нрааланы, Китаи дара реизыҟазаашьа рхы нраалашәа шыҟаз, ари днеин ирбыжкын, уаҳа Китаиаа ҳамбааит ҳәа иақәгылеит. Уи еиԥш изхысҳәаауа, уаагьы ари ақәԥара ҳәа ҳазҿугьы аԥсуаа ара ирҳәахьеит, еиҭасҳәаӡом. Аԥсуа шәақәа зҳәоз Кореаа ирзыӡырҩхьоу, изаҳахьоу, иашаҵәҟьаны уи ауаҩы дархагартә иҟан. Уигьы қәԥаран, адунеиаҿ ҳаицырдыруа ҳаҟазар, уи нас, уи нахыстәи Франциа ицароума, даҽаџьароума, иахьакәзаалакгьы. Ҵаҵӷәыс, иусура зегь ҵаҵӷәыс иамаз, абаҩхатәра баҩхатәран, амузыка музыкан, аха ҵаҵӷәыс иамаз аԥсуара акәын. Аԥсуара акәын, зегь раԥхьаӡа иргыланы аԥсуа иара аҵара аминистр, акультура еидҵаны данахагылаз, зегь раԥхьаӡа иаԥшьигазгьы ашкол аҿы аԥсуара дырҵара, аԥсуара предмет алагалара ҳәа аԥхьаӡагьы изҳәазгьы иара иоуп. Уи аԥхьа иалыргалазшәа иҟалан, нас иаҟәыҵит, егьит, аха зегь акоуп, аԥхьаӡагьы убригьы зҳәаз иара иоуп. Ажәакала, ихы инаркны ишьапаҟынӡа дыԥсуоуп. Нас ихы инаркны ишьапаҟынӡа адунеи зегьы аҟны дахьцәыругалакгьы игәы ҭигартә еиԥш, ихы ҽхәартә еиԥш иҟоу амузыка аганахьала. Иара ауаҩра аҟамзар, амузыкагьы заҟамлозар акәхап, зегьы еицны, абас ҳазхыҽхәаша, ҳгәы ҭыганы адәы ҳақәзаартә ҳҟазҵаша иҟоу Аԥсны аҵеицәа дырхыԥхьаӡалоуп. Абри ауада сыҩналацыԥхьаӡа сыбла иаахгылоит афорум аԥсуа жәлар еидызкылаз аамҭақәа. Усҟан Нодар Ҷанба зынӡа дқәыԥшӡан, усҟан ас еиԥш дышланы дыҟамызт, аха абри ашлара убриаҟара аҭоурых аҵоуп, убриаҟара ачҳара аҵоуп, убриаҟара аҟәыӷара аҵоуп. Иахьагьы Нодар ҳагәҭа дахьыҟоу, иуадаҩу аамҭақәа рзыҳәан ашаеҵә еиԥш дааҳалаԥхан ҳгәы шьҭызхуа иара иуаҩуп. Анцәа иҳагимырхааит уара уеиԥш иҟоу Аԥсны агәы казмыжьуа, ашьамхы змырааԥсо, ажәҩан ахь изырԥшуа аҵеицәа. Аԥсуа культура, аԥсуаа анырҳәо, зыхьӡ-зыжәла амилаҭ рхаҿра, ргәаӷь, рдоуҳа иадырго, иалкаау ауаа ируаӡәку Нодар Ҷанба. Ажәлар адоуҳатә ҩаӡара ашьҭыҵра иаҳзаанашьҭуеит Анцәа ҳазшаз имчала аԥсуа жәлар рҭоурых, рԥеиԥш аҳәаақәҵаразы. Урҭ аашьҭуп амԥсразы, иаӡәыкхан ишәҩыкхо, ажәлар рдоуҳамч аиқәырхараз, аԥышәараз, аиааираз. Имариам аҭоурыхтә етапқәа рҿы урҭ рнапы ианиҵаз Анцәа иҳазшаз иус анагӡароуп. Аԥсуаа рдоуҳа гәҭылсара, ркультура анаҳҳәо, аԥсуаа рыхьӡ адунеи иалазырҵәаз ируаӡәку, адунеитә культура ҳалахәны, аԥсуаа ҳзыҳәан аԥсуа Рерих ҳәа зуҳәо, мҽхакы ҭбаала зыжәлар згәы-зыԥсы рымздо, рхьаа згәы иҵоу, зыԥсҭазаара зыжәлар ргәеисра иалаӡҩо, уадаҩрак аҿаԥхьа зхы лазмырҟәуа, гәадурала зыжәлар ргәырӷьара, рыгәаӷьра рыцеиҩызшо, лашарала зус ԥшьшьа ҳәаақәҵо, зуаҩра аԥсуара иахаҿроу, иадырго, збаҩхатәра ҳәаақәа ҭбаау, зажәа, зыхшыҩ еснагь ажәлар зызҿлымҳау, иаҳа ианаҭаху аамҭазы зыжәлар рыгәҭа гәашьас инагыло Нодар Ҷанба. Акомпозитор, адирижиор, аҵарауаҩ, апатриот ду, иҳараку ауаҩра апринципқәа аԥсуара, ажәлар рдоуҳа иасаркьо. Ԥсра зқәым амузыкатә рҿиамҭақәа рыла ҳаԥсуа культура зырбеиаз, ҳҭоурыхаҿ зышьҭамҭа хьышьҭран иаҳзалыздаз, ҳдоуҳатә рҿиара мҩеи адунеи Анцәа иҳәаақәиҵаз амҩаҿы хьыцҳаны иаҳзалыздаз ацәаҳәа. Уи аҵакы Анцәа ҳазшаз адгьыл ҳзықәиҵаз аилкаареи аныҟәгареи Анцәа ҳақәиршәааит. Ажәлар рыбзиабара уахьчааит. Ажәлар ирҳәанаҵы шьардаамҭа, шьардаамҭа Аԥсны уагымзааит. Сара сзыҳәан гәадуроуп, сара сзыҳәан еиҭаҳәашьа змам насыԥуп уара ус уцура. Сара сахьзымнаӡо, сара беиԥарала иааҳгоз аԥсуа сахьажәа иаҵоу амч аҩаӡара еилкааны уара абжьы хазҵаз, уара ҳаԥсуа музыкатә культура ахрашәеи ахәрашәеи инарыдҩыло аҩымҭақәа аԥызҵаз. Сгәанала, ариза ахьӡ, ариза ажәла Анцәа уанишоз иалкаан иуаҭәеишьазар акәхап. Убри иазкуп абра жәеинраалак саԥхьар сҭахуп, Нодар Ҷанба, иара ила изҩит абри ажәеинраала, иара ихьӡгьы иара изкуп. Адунеи амрақәа иреиҳау ауаҩ игәы иахылҵуа алашара. Адунеи амрақәа иреиҳау ауаҩ игәы иахылҵуа аԥхара. Адунеи амрақәа иреиҳау ауаҩ игәы иахылҵуа абзиабара. Нцәа илыԥхан ҳазшаз ахаан иҳанеишьаз ԥсҭазааран. Аԥсҭазаара абжьы ссир, гәык аҟынтәи цәыкәбарк ахь, шәҭык ахь, ӡыхьк ахь, убас ҵыхәаԥҵәарада аханатә ишыҟаз ажәа, ишыҟаз ашәа. Аԥсҭазаара зхылҵыз абжьы ссир ԥсра зқәым. Аҵла иналшәаз абӷьыц хәыҷ, аҵыс иаҵәашәа, ашьхыц абжьы хаа арҩашқәа рашәа, амаалықь иччаԥшь, ашәҭабла ҭхаха, аиаҵәа икьаҭаз зқьышықәса раԥхьа, ԥсра рықәым урҭ ыҟоуп иахьа, ишыҟаз уажәаԥхьа. Аԥсҭазаара амра, ауаҩы игәаԥхара, агәалашара, зқьымрак аԥхара, еимаҳдап аԥсҭазаара инымҵәо алашара. Аԥсҭазаара абжьы ссир, ахоуп аԥсабара. Исҭахуп абри Нодар изку ажәеинраала, исҭахуп Нодар имузыка, Нодар иԥсы зхо, ижәлар рыԥсыԥыжь абжьы зхыҩуа, абри ажәеинраалагьы Нодар изыскуеит, саԥхьоит. Уаҳа шәсыргәаҟӡом. Ҳаргәаҟӡом, иаҳагьы еиӷьуп. Апоезиа. Уа сыԥсы ҭашәандаз уашәа, ашырԥ ишәаҳәо аҵыс, Анцәа иуиҭеит гәырӷьаҿҳәаша, зегьы ируҭарц азшатәыс. Иҳәала, ишеит, ижәбама, шәҿых, аԥсҭазаара ауаа роуп, иҟаӡамзаап маӡа-аргама, исзымбатә убарахо уаҩроуп. Уа сыԥсы ҭашәандаз уашәа, угәы ҟаҵагоуп есшьыжьы, сызқәа насҭо адгьыл хьшәашәа, слымҳа иҭаҩааит уа убжьы. Ари Нодар изкуп абри ажәеинраала, аԥсаатә ашәа рҳәоит, избанзар, зегьы иреиҳау аматанеироуп рашәабжь, аԥсҭазаара аҵакы иазкуп абри ашәа. Сара сзыҳәан аԥсаатә рыбжьы ссир иахо, Анцәа иахь ашәа иго исзаҩызоуп Нодар иҟазара, исҭахуп абри еиԥш иҟоу ԥсра зқәым амузыка, аԥсҭазаара абжьы есымша ҳлымҳақәа ирҭаҩларц. Сара сызусҭада, Нодар Виктор-иԥа дуӡӡа изы ажәа аҳәашьа абаҟоу? Уи сара сдыррагьы азхом, егьсылшом. Саԥсшәагьы азымхар ҟалоит. Аиашаҵәҟьа шәасҳәоит. Амала нас, ԥсуак иаҳасаб ала, ажәақәак, нас, аҳәара, аиеи, иансыдуҵа, убри аҩыза сҳәап. Исыҽмацәыр ҳәагьы, исцәахар ҳәагьы сшәоит, аха иарбан ганзаалак абри амилаҭ қәԥароума, мамзар аԥсуара зҵаарақәа роума, мамзар амузыка аганахьала аҟазара дуӡӡа роума, уахьынаԥшылак, баагәарак даҩызоуп Нодар Виктор-иԥа ҳажәлар рҿы. Сара убас сахәаԥшуеит. Ажәытә баагәарақәа аӷа иҟынтәи ишырыхьчоз еиԥш, иахьа ҳажәлар ирылҵыз абас ауааԥсыра баагәараны иахьыҟоу убри ҳажәлар ахьчоит ҳәа сгәы иаанагоит. Гәыкала исҳәоит, иухәҭоу ҳдыраат, умаҵ аушьа ҳақәшәаат, ҳажәлар уара уҩыза аҵеилашьақәа ирыгымхааит, иушьҭанеиуа рхыԥхьаӡарагьы даара ирацәаҩхо, уара уҩыза ауаа ҳарызрыцҳамхо Анцәа ҳаиҵааит, ҭоуба дуӡӡа. Сара Нодар аҩыза аиҳабы еиԥш дсыԥхьаӡоит. Аха абраҟа ҩ-моментк абра ирымҳәац узҳәаӡом, избанзар аҵарауаа дуқәа иалацәажәахьеит, аха сара сгәанала абра афестиваль анеиҿаҳкаауаз, алацәажәара анҳамаз, ус Вова иҳәеит, Владимир Аҵнариа Баграт Шьынқәба ренессанс ҟазҵаз аԥсуа литература аҟны, аԥсуа поезиа аҟны уҳәар ҟалоит иҳәеит. Убри инацҵаны исҳәарц исҭахыз, аԥсуа музыкаҿы аренессанс ҟазҵаз, абри ҳжәытә ҵасқәа, ҳашәақәа, ҳкультура ирҿыцны аренессанс ахь, асцена ду ахь иназгаз зыбзоуроу Нодар Ҷанба ауп. Уи ус иаҳҳәар ҟалоит, иара аренессанс идуу, нас убыс уҳәар ҟалоит, иарбан хырхарҭақәа рзегьы акультура аҟны, ашәҟәыҩҩра аҟны зехьынџьара еиуеиԥшым аԥсуаа ирылшеит 20-тәи ашәышықәса убри аиҭаҿиара, убри акультура аԥсуара ауп ҳара иҳарҿыцуаз, иара аԥсуара уагәылаԥшыр, иара ауп агуманизм ҳәа захьӡу, избанзар Шьалуа Инал-иԥа ишиҳәаз еиԥш, аԥсуара иагәыҵәҟьоу ауаҩроуп, агуманизм еиҭаугар ауаҩроуп. Убри аҟынтә, убри Нодар Ҷанба илагала убри аԥсуа ренессанс аҟны даара идууп, даара иҭбаауп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи ашьҭахь абра ҳазлацәажәоз амилаҭ қәԥара, амилаҭ хеиқәырхаратә қәԥара уҳәар ҟалоит, иахьагьы инымҵәаӡеит, иахьагьы уи апроцесс ацара иаҿуп. Уажәы ааигәа ижәдыруеит, Вова ишиҳәаз еиԥш, адгьыл азҵаара ҿыц аԥсуаа ҳзыҳәан ианцәырҵ, уи усҟан убас иҵәахны иҳарҭеит, апартаментқәа ахьӡҵаны. Убысҟан Нодар иқәгылара Абаза телехәаԥшраҟны даара акрызҵазкуа қәгылароуп ҳәа исыԥхьаӡеит. Усҟан аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа милаҭ қәԥара ахаҭарнак абас иаахтны иаҿагылаз дыруаӡәкуп, убри иқәгылара даара, ишԥасҳәари, аҭагылазаашьа аҽаԥсахит иара иқәгылара ашьҭахь. Убри даара аҵакы дууп. Абас Нодар еиԥш иҟоу амилаҭ қәԥара аҟны иҟаз ридеиақәа, дара ргәаҳәара мԥсахӡакәа, рыԥсадгьыл азыҳәан акы иацәымшәо рықәгылара даара акрызҵазкуа хҭысын ҳәа исыԥхьаӡоит. Убри инацҵаны исҳәарц исҭаху, ишысҳәаз еиԥш, иахьатәи аглобалтә ҭагылазаашьа аҟны, аиҿагылара адунеи аҿы аглобализациаҿы иҟоу акультура аренессанс, аԥсуа культура аренессанс ауп ҳаиқәзырхо. Иахьагьы Нодар, Вова ишиҳәаз еиԥш, иаԥшьызгаз, афестиваль иаԥшьызгаз Баграт Шьынқәба ихьӡ зху дыруаӡәкуп. Убри, са ишызбо ала, убри аформақәа рылагьы иахьагьы қәԥароуп дызҿу, иахьагьы амилаҭ еиқәырхароуп дызҿу. Иахьа афорум иазкны ирацәаны иалацәажәеит. Убри аҟынтә афорум уи ҳазегь ҳалахәын, аха уи са салацәажәаӡом. Избан акәзар, афорум аԥхьа иҟаз зегьы ирхашҭуеит. Аԥсны арҿиаратә ҿар реидгыла, абри Аԥсны арҿиаратә ҿар реидгылара уигьы аидеиа генераторс иамаз Гена Ламиа дыруаӡәкуп, нас Нодар Ҷанба, абри зегьы ахьымҩаԥысуаз Аԥсны аҟазара аредакциа ауадақәа рҿоуп. Усҟан аредактор хадацәа, хәыҷӡак убри аамҭа шәгәаласыршәар сҭахуп, нас уажәы, иашоуп, ажәҩан шәыҟоуп, аха адгьыл ахь ҳанааи, ишәгәаласыршәарц исҭаху убри ауп, акагьы ус баша иҟалаӡом, акагьы ус нас инықәырсшәагьышәа иҟалаӡом, аха сара убри, убас ҳааӡан усҟантәи аҿар, усҟан ҳҿарын зегьы, ҳәарада, усҟантәи аҿар убас ҳааӡан, абри ачинқәа, ачынуаҩра, насгьы абрахь аҭыԥқәа рынкыларагьы иагьҳаҭәаҳшьаӡомызт, усшәа ҳаҟан. Уи ибзиоуп ҳәа иҳаԥхьаӡаӡомызт. Уажәы аамҭақәа рҽырыԥсахын, уажәы гордость Абхазии ҳәа ирыԥхьаӡо абри ачынра ахь ицозароуп. Зынӡа ҽакала иҟалеит, иашоуп, нас уи аамҭа иадҳәалоуп. Ҳара ҳхаан уиоума абри акостиум ишәҵангьы, егьи агалстук иахаҵаны иаауазгьы, уигьы дҳаҭәаҳшьаӡомызт. Акалашәа ҳаҟан усҟантәи аҿар. Аҿар хадаратәла апротест ҟазшьа змаз ракәын. Арҿиаратә ҿар еиҳаракгьы. Еиҳаракгьы ҷыдала апротест ҟазшьа, апротест имамзар игәаҿы, уи акгьы даԥсоуп ҳәа дыԥхьаӡаӡамызт. Убыс иҟан. Абри апротест ҟазшьа змаз аҿар убриаҟара азныказы аамҭак аҿы, ҭыԥк аҿы убас ҳаизеит, зныкала, иугәалашәоит. Џьоукы, аӡәы исгәалашәоит иахьагьы, иахьа дыҟаӡам, Арда Инал-иԥа, уи психологын, уи Москва МГУ далган дааит, аконсерваториатә ҳҳәоит, аха Москва МГУ иалгозгьы даара имаҷҩын рхыԥхьаӡара. Усҟан ипрестижтәу ҳәа иԥхьаӡаз арҿиаратә вузқәа ирылган иаауаз Ленинградынтәи, Қарҭынтәи, Москвантәи, Киевынтәи, иахьеиԥш исгәалашәоит, абас аҿар еизо-еизо, абри акы зҳәарц зҭахыз, гәҭыхак змаз зегьы-зегьы абри Аԥсны аҟазара аредакциахь инанагон. Аԥсны аҟазара аредакциа аредактор хада Џьума Аҳәба иакәын, иԥсаҭа бзиахааит. Дунеихаангьы исхашҭуам, избан акәзар, егьырҭ егьырахь аредактор хадацәеи, аначальникцәеи, адиректорцәеи ус ас аҿар Аԥсны разҟы ҳаӡбоит, егьиуеит ҳәа, нас Аԥсны абас иаҿагылоз, ақырҭцәа ирҿагылоз, егьиуаз ус инарышьҭӡомызт, ус аизарақәа мҩаԥыргаргьы ируӡомызт, аха Џьума Аҳәба иара дпатриот дуун азыҳәаны, иара дҳалагылаӡомызт, дҳалатәаӡомызт, аха ашәгьы наҳзаартны, дындәылҵынгьы данцоз ыҟан, аха изакәызаалакгьы, мышкы шәабас шәмеизан иҽеим ҳәа ишәарҭан усҟантәи аамҭазы урҭқәа зегьы, аха акгьы ҳаимҳәаӡеит. Абас ала иалагеит убра Аԥснытәи арҿиаратә ҿар реидгыла, 1988 шықәса азыҳәаны, хантәаҩыс, напхгаҩыс даман Нодар Ҷанба, сара маӡаныҟәгаҩыс симан, иахьеиԥш исгәалашәоит. Уаҵәҟьа уажә дыҟаӡам, иахьа дыҟаӡам ара, Иоланта Оҭырба далан, амузыка аганахьала иҟан. Абри Сурам Сақаниа уи, абри ақьырсиантә абаашқәа ртәыгьы, абарҭқәа зегьы-зегьы хырхарҭа-хырхарҭала ишаны иҳадын. Исгәалашәоит сара атеатр аганахьалагьы абас уҳәа, иҳалшоз ала аус ҳуан. Сара исгәалашәоит, абри Золотой парламент ҳәа изҿу анырышьҭоз, ҳара ҳҟынтәи, Аԥснытәи аҿар рҟынтәи ауп дышцаз Владимир Занҭариа ҳцеит, Гена Ламиа. Ҩыџьа ауаа, угәаламшәогьы, аизара ҟаҵаны, рыхьӡ ҳәаны, ҳнапы аҵаҩны, убыс ҳара ҳҟынтәи ауп апарламент ахь ишцаз. Уи ала исҳәарц исҭаху, убысҟан абри аҿар зегьы еиднакылон, араҟа Гәында шәызегьы-зегьы шәнеиуан, нас арҭ иаҳа еиҵбацәан, иаҳа, аха зегь дара роуп, абри ҳаизарақәа рҿы инеиуан. Убысҟан избаз аҟазшьа Нодар иԥсҭазаара зегьы аҿы, иахьа уажәраанӡагьы имоу аҟазшьа, атәыла бганы абас зегьы еиҿагыланы, нас аемоциақәа рацәан, егьин, уи нас ҳнеибарҵәон, егьиуан, еимаҳкуан. Иара абас ашьшьыҳәа Дымҵысӡакәа, изакәызаалакгьы емоциак ихы-иҿы ианымԥшӡо, аха нас убас жәақәак ааиҳәон, зегьы-зегьы иаҳа иааирҭынчуан, иаҳа аҭыԥаҿы инеиуан. Аха сара нас санхәыцлак, нас иара арҿиара аганахьалагьы еилысымкаауеи, адирижиор иҟазшьоуп уи. Ааи. Агәабзиара умазаап, ҳҩыза гәакьа. Абриаҟара аамҭа цеит ҳәагьы сыҟаӡамызт, аха аамҭа цоит. Сара исҭахыз иахьа абра аҿар рацәазар акәын. Избан акәзар, аҿар ирдыруазароуп, астудентцәа иахьа иаҳҟәыганы иҟоуп, астудентцәа иҟаҳҵо акгьы рбаӡом, ираҳаӡом, убри сара хьаас исымоуп. Избан акәзар, ҳара еибаҳҳәо, ҳара Нодар 40 шықәса, 50 шықәса дыздыруа ауаа, иҩызцәоу ауаа, ҳәарада, ибзиаӡаны даҳдыруеит. Ҳара иаҳҳәоит, аха ҳара иаҳҳәо иазыӡырҩуа, уи ззымдыруа ыҟазар, аҿар, убри акәын ҳара иаҳҭахыз. Аха абзиара шәымазаап, иҭабуп шьарда аамҭа, уагымхааит, Аԥсынра, уџьабаа рацәоуп. Ари занааҭс ԥсҭазаарас имоу сара сацәыхароуп. Уи аӡбахә сҳәоит ҳәа салалан ацәажәара даараӡа исцәуадаҩуп. Аха, ишԥашәасҳәари, амузыкагьы, аҟазарагьы, аҭҵааратә усура зегьы, урҭ зегьы ҩныҵҟала еимадоуп, еицәыхараӡам. Акызаҵәык Нодар изеиӷьасшьо, 70-гьы маҷӡам, аха даара рацәакгьы ыҟаӡам. Макьана, Нодар, сукәыхшоуп, иҟауҵаша рацәаӡоуп. Ауаҩытәыҩса игәы зырхаауа афатә мацара акәӡам. Афатә уи, егьа ибзиазаргьы афатә иуфеит, ицеит. Амузыка аҟара алшара змоу даҽакы аӡбахә аҳәара уадаҩуп. Вот. Я как-то в детстве, меня родители мучали и на музыку водили в 7 лет, да, на пианино играл. И потом вообще музыка через всю мою жизнь проходила и сейчас проходит. Я был очень большой коллекционер всякой музыки, и сейчас тоже. Я считаю моего друга, когда я его слушаю, а я много чего что слушал, и современной, и классики музыки, и так далее, что ты, прямо скажу, грандиозный композитор, и я очень рад и горд тем, что ты одарил меня своей дружбой. Вот. И самое главное, что у тебя есть бесплатный бензин, да, это так образ одного хорошего человека я в Москве услышал. Это человек, который способен думать о народе и действовать во имя и благо. Бесплатный бензин, по-моему, многие присутствующие в этом зале имеют, да? Я думаю, что 70 лет — это такой, ну, творческий у тебя и расцвет, ты в прекрасной форме. Будем надеяться, что ты ещё будешь долго нас радовать, потому что в тебе есть много качеств. Одно из самых важных: в Абхазии можно что-то сделать, если ты подвижник. Потому что вот я вижу, что ты делаешь, ну, как-то сколько ты энергии, страсти вкладываешь, ну, ты хороший пример для всех, как надо делать. Причём иногда делаешь и видишь, что как бы кажется, что это не нужно никому. Но самое главное, я так думал, а почему ты делаешь? Наверное, твои родители тебя так учили. Вот поэтому ты такой. Так что, дорогой, дай Бог тебе и твоим здоровья. Вот, мы тебя очень ценим, любим и всегда будем рядом с тобой. Аԥсаатәқәа зегь раҵкыс ашьауардын ҳашьхақәа рхыцәқәан ажәҩан ҵамҵамра иазааигәан ишыԥыруа еиԥш иҳаракӡаны, ихалахьеит Аԥсны жәлар рартист Нодар Ҷанба имузыка, иашәа, иҟазара. Сара уажә сзыԥхьо ажәеинраала схы иҭагьежьуеижьҭеи акыр ҵуан. Уажә ааигәа исымҩыр амуит. Ҳкомпозитор ду Нодар Ҷанба изкуп. Уара аамҭақәа аныцәгьазгьы уажәа уҳәауан, ахысыбжь еиԥшны убжьы ҳаҳауан, Аԥсны иҟаз апартиақәа зегьы иреиҳаз аидгылара акәын иҳамаз хадас. Агәыгәуа даара дуқәгәыӷуан уара, унапы ианиҵон ажәа аҳәара. Абри ахан аҵаҟа ахыцәхәыц еизон, иааџьоушьаратәы мшынҵас ажәлар зазон. Урҭ рычҳара аӷәра ҿҟьар ҳаӷа иҭа, иҿыцшәыреиҳәа иҭаԥшуан улакҭа. Ҳаидгылара шакәу иуҳәон ҳаиқәзырхо, аԥсуа ишитәу ҳаԥсадгьыл шынхо. Ҳаҷкәынцәа аӷырҽҳәа рхаԥыцыбжьқәа гон, ара шьакаҭәарада ишзеилымгоз рбон. Уара укомпозиторын, аҭынчра уҭахын, аха иабаҟаз, уи аҭынчрагь ухәын. Иахьынтәаауаз сеидру иҵәааҵәаауа ахҭа, ужәлар анеилашуаз угылан рыгәҭа. Ухынҳәит еиҭа амузыкахь, ҳургәырӷьоит ҩаԥхьа, иреиӷьу ҳа ҳашәақәа ураҳуп иахьа. Уажәы абра Владимир Занҭариа сара Баграт Шьынқәба ицәаҳәақәа исҳәарц акы заа исцәиҳәеит, аха Баграт убриаҟара дуун, заа ҽаӡәы иануцәиҳәалак, ҽаӡәгьы, ҽакгьы жәеинраалак уиҭон. Абри ажәеинраала абас иоуп. Саниз аахыс сықәрашәа, санырҵазаап дара сиа, ахәы инхыҵит 70, иаасыдгылеит уа мшыбзиа. Аҷкәынра аҟамзи усҟан, ани ахақәиҭра анаҟазгьы, ақәԥара анаҟазгьы, дыҷкәынан Нодар. Адемократиа аҿар апартиа дахагылан. Убри сара машәырӡам сара, избанзар, сара убри схаҿы иҟан, избанзар, саргьы сақәшәеит убри аус, иаргьы убра далан азаҳа, ишәасҳәар, убри жәдыруазар сҭахын. Усҟан абра Геннади Ламиа иҳәеит ибзианы, зны-зынла ашәқәагьы дыркуан ауаа меимпырц азаҳа. Ус ажәаҳәарагьы мариаӡамызт. Иара ихиҳәаз ажәа даара акрызҵазкыз акәын. Уи ҟалеит 1989 шықәса, ижәдыруеит ибзиаӡаны, аԥсуааи ақырҭқәеи неиҿагылаз аамҭазы, ҳанеиҿагылаз аамҭазы, ииуль 15-10 рзаҳа. Аиҿагылара ӷәӷәаны ицон, иара ҳа ҳакәӡам еиҿызкааз, дара роуп, аха убас иҟалеит, абни ҳцентр ахьыҟаз, Москва, инарҳәны акәын зегь шрыҳәоз. Иашаны аӡәгьы дцәажәаӡомызт, апрессоума, ателевидениегьы азыҳәаны, арахь, значит, инаауаз агазеҭқәа зегьы ҳармыԥхьоз, ирмыԥхьози, аԥсуаа аргәырӷьон убри аганахьала. Нас ҳазхәыцт, егьит, саргьы сазхәыцт, обком аҿы аус зуан, убра аӡә дысԥшааит, газеҭа «Известия» аҿы материалк иашаны ианиҵан, зегьы аԥсуаа ргәы иаахәеит, аха Қырҭтәыла аума ҟалеит. Уа зынӡаск Гәымбариӡе ҳәа дыҟан, ихагылаз Қырҭтәыла, уи дырзаанкыломызт, ашәҟәы рыҩит, иаргьы телефонла даст, Голембиовски ҳәа дыҟан, редакциа «Известия» аиҳабыс дыҟан убри, аха ицәгьахаз уи ауп, иара Қарҭ дынхон, Қарҭ диит убри Голембиовскигьы. Ауаа бзиақәа зегьы уа иҩуан, шәымбои. Аиеи. Абри, значит, акорреспондент, нас днаганы ихцалакгьы еиҿырхт зегьы, ишыҟалаз зегьы. Иареи сареи ажәа ҳаман, ҳаиҭиӡом ҳәа. Значит, ани иашан иасҳәо зегьы иҭиӡом ҳәа. Избанзар, иҵегь иаҳҳәар ҳҭахын, аха иасҳәар сҭахын, аха иамуит убри материалк аганахьала. Нас иаарҳәны ирыҩуа иалагеит. Нодар ари игәамԥхеит, убра зегьы шәалан убри апартиа. Ишәҭахызар сышәзаԥхьоит абри, значит, ииҩыз, убри ирацәаӡам убри ацыԥҵәаха, убра ибзианы иҩуеит иара. Значит, саргьы салалаӡом, ара ирацәоуп, ари Арӡынба изку ашәҟәоуп, информационная политика ахьӡуп, азаҳа сажәа сыркьаҿуеит. Этим было продиктовано обращение в редакцию «Известий» Нодара Чамбы, председателя Союза творческой молодёжи Абхазии, в котором отмечалось, что появление на страницах «Известий» 18 июля объективной информации Арсеньева всем здравомыслящим гражданам многонациональной республики придало больше уверенности в возможности конституционно справедливого разрешения глубоко зашедшего межнационального конфликта. Однако корреспондент, командированный в республику, первая публикация которого свидетельствует о том, что он человек, сведущий в развитии вопроса грузино-абхазских отношений, ну, ҳиацәажәеит ибзианы, увы, не устоял перед натиском грузинской прессы, грузинского телевидения, а главное, грузинского правительства, уи аҳәара ус имариаӡомызт, иахьа ҳаҳәоит, егьаурҭ, аха, которое ополчилось на редакцию газеты «Известия». Уважаемый Арсеньев, ваши корреспонденции, последовавшие после первой, стали менее рискованными, более бескровными и беспредметными или, как сейчас принято выражаться, однозначно антиабхазскими. Ну, убри иаанаго зегьы иоуп, идимкылт абри, ишәыдшәымкылт иара, дызхагылаз шәаламзи, егьимзи, убрихь ицеит убрахь. Убри ашьҭахь, значит, уа иҟалаз зегьы сеиҳәеит Арсениев. Абри шәышәҟәи, нахьынтәи азегьы, ани аҳәынҭқар итәы иотношение зегьы убра, значит, аредакциаҿы инеины ирӡбо иалагеит. Избанзар, ани творческая молодёжь организациа дуун ҳәа иԥхьаӡан, нас усоуп ишыҟаз, нас ани нахьхьи зынӡаск уи, значит, Гәымбариӡе уи аҳәынҭқар дуӡӡа иакәын, еиҿагылт. Убра иҳәеит, иаадырҳәит, инадырҳәит, аха иркьыԥхьыр рҭахын зны. Аха иамуӡеит, избанзар ишәеит. Ишәеит, ицәшәеит амни ақырҭуа реиҳабы. Уи усҟан уи имшәоз дмаҷын, аиаша шәасҳәап сара. Имшәаз абри дызхагылаз апартиа иареи роуп, ашәҟәы зышьҭыз роуп. Уаҳа сыздыруам уи имшәоз уи аҿагылара. Убри зысҳәо убриоуп сара, усҟангьы имариаӡамызт абри агылара, ажәа аҳәара, напхашьҭыхра, ицәгьан. Зегьы ҳбон, ижәбон шәаргьы, ҳаргьы, значит, убра аус зуаз зегьы ҳбарҭан, абас сыҷкәыназ иара дааҟәымҵӡакәа аԥхьа, ахақәиҭқәара аԥхьа дгылан. Ари амҩа аԥсуаа Анцәа ҳазниҵаз ҳадгьыл ҳахьчарц азыҳәан амчгьы доуҳагьы ҳаиҭеит, абри ахьчара ҳалшарц азыҳәан, ус ҳалахь ианиҵеит, ҳаԥсы ҭанаҵы дарбан ԥсуазаалакгьы ҳаӷәӷәаларц азыҳәан, ҳақәԥара нҵәар, усҟан зегьы-зегьы нҵәоит, атәра, аҽаҭара аԥсуа изыҳәан уи иразҟы цәгьароуп. Ҳара иахьа имҩаԥысуа аполитикоума, аԥсҭазааратә хҭысқәа еилашуа, адунеи зегьы амца анакуа, убасҟан иаҳагьы ҳрыӷәӷәароуп ҳдоуҳатә қәԥара, ҳаԥсуара зықәԥара, ҳаԥсшәа зықәԥара, аԥсуара анаҳҳәо, уахь ҳбызшәа аҵанакуеит, ҳажәлар рыхьчара иатәуп азыҳәан. Нодар Ҷанба, ииаша азыҳәан, уажәраанӡа Света данықәгылоз илҳәон, 40 шықәса инареиҳауп ушьҭа ҳаибадыруеижьҭеи, ҳаибааӡеит, еицҳазҳаит, ҳаицәажәеит, ҳашлара иацлоит ушьҭа, мамзар иагхом саҭамыз аиҳабацәа шәахьтәоу, сара арҭ ажәақәа ахьысҳәо, аха исҳәарц исҭаху ҳаицышлеит, аха Нодар иганахьала абри дхьаҳәит ҳәа ахаан сгәы ианҭашәоз аамҭак ҟамлаӡеит. Дызну амҩа дшаныц дануп. Сара исҭахуп абри амҩа нымҵәарц азыҳәан, зегьы-зегь ҳшеицу убас џьара имԥсуа аӡәгьы ҳаҟам, аха ҳанԥсуа, ҳгәы ҭынчны адунеи ҳаныҵыр сҭахуп, ҳашьҭахь иҳаҵагылаз ҳус нарыгӡоит, ҳара иаҳҭахыз ҳгәы иҭоу, дара ргәы иҭоуп ҳәа абас санысыр сҭахуп сынцәагьы. Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, абра еилатәоу, бзиа еибабо ҳауп ирацәаҩны. Абарҭ зегьы аамҭак азы адунеи ҳахьаниҵаз. Сара исҭахуп абри аԥсуаа ркультураҿы даара ҵак дуӡӡа змоу аԥсуа маҭәа иахәҭаку ахҭырԥа шкәакәа, абри ҳамҭас исҭар, ахаан ԥсра зқәым абри ахҭырԥа шкәакәа ус уаҳҭар ҳҭахуп Фатимеи сареи. Исҭахуп хҭырԥа шкәакәала иаанхаз ушықәсқәа мҩаԥысыр. Ҳаҭыр зқәу Нодар Виктор-иԥа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорати апрофессорра рҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи рыхьӡала, хаҭала саргьы гәык-ԥсыкала иудысныҳәалоит 70 шықәса ухыҵра. Уара Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруа, ган рацәала абаҩхатәра злоу хаҭароуп, акомпозитор, адирижиор нага, арҵаҩы, иналукааша акультура усзуҩ, Аԥсны жәлар рартист, аҟазаратә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Парижтәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәыла-корреспондент, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор. Ирацәоуп узанааҭтә еихьӡарақәеи улшамҭақәеи рганахьала араҟа иуҳәаша, еиқәуԥхьаӡаша ахьӡқәа. Улагала шьардоуп ҳтәыла амузыкатә ҟазараҿы иара усхк аҟны. Авторс урымоуп хыԥхьаӡара рацәала ахортә, асимфониатә, афортепианотә рҿиамҭақәа. Аус рыдуланы ицәыругахьеит ажәытәтәи аԥсуа ашәақәеи адоуҳатә ԥҵамҭақәеи. Шықәсы рацәала инеиԥынкыланы уазааԥсоит Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капелла, уанысит ибеиоу арҿиаратә мҩа, адирижиорреи, асахьаркыратә напхгареи, адиректорреи инадыркны адирижиор хада имаҵура аҟынӡа. Ари аамҭа иалагӡаны аҳәынҭқарратә хортә капелла қәҿиара ҳаракыла иқәгылахьеит Аԥсны еиԥш, Урыстәылеи Европеи иреиӷьӡоу аконцерттә залқәа рҟны. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы уара аус ууан Аԥсны акультуреи аҭҵаарадырреи рминистрс, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабыс, иара убасгьы 15 шықәса инареиҳаны Алатәы Кореиа аҳәынҭқарраҿы уҟан, аусгьы ууан дирижиорс, напхгаҩыс, иара убасгьы Кореиатәи ауниверситетқәа рҟны рҵаҩыс, амузыка апрофессор иаҳасаб ала. Иахьа уара ҳмилаҭтә ҵараиурҭа аҟазарақәа рфакультет аколлектив убаӷьаӡа урылагылоуп, убзоурала араҟа иаартуп ахырхарҭа ҿыцқәа. Иазгәасҭарц сҭахуп уара узанааҭтә усура инаваргыланы, еснагь ауаажәларратә усура шымҩаԥугоз, активлагьы ушалахәыз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, 1980-тәи ашықәсқәа рзы иеиҿкааз арҿиаратә ҿар рхеидкыла напхгара уҭон. Уруаӡәкуп жәлар рфорум «Аидгылара» аԥҵаҩцәагьы. Иахьагьы Аԥсны аинтеллигенциа реидгыла уеиҳабуп. Уиубилеи удныҳәалауа, иузеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, унапы злаку арҿиаратә ус аҟны аихьӡара ҿыцқәа, уҭаацәагьы уаргьы шәеигымзааит, ҽаанбзиала шәгәырӷьо шәнеилааит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа. Иахьа хәыҷык ак ҳалшахьазар, иҟаҳҵараны иҟоу иаҳа даараӡа ирацәоуп, избанзар, амузыкантцәа, сара хаҭала, нас аҳәаанырцәоума, ароума, иахьабалакгьы абри амузыкантцәа сҩызцәа ҳанеиқәшәо, есымша, абри ацәанырра исызцәырҵуаз аурысцәа роума, афранцызцәа роума, Алманиатәи амузыкантцәа роума, егьырҭ, даараӡа ашьыцра бзиа избаӡом, аха бзиарала шьыцрас исымаз, есымша дара зызхәыцуаз абри дара ркариера, рмузыка, шԥасҳәара, убриоуп. Сара есымша убри иаваҟәылом. Раԥхьаӡа зҵаара акәзар ҟаларын, кариероума, музыкоума, раԥхьаӡа исыргылон есымша ажәлар рызҵаара, сыжәлар рызҵаара, избанзар, ҳара иҟаҳҵоз зегьы, ззыҟаҳҵо ҳажәлар рзоуп. Убри азын ҳахьыҟазаалак исгәалашәоит, уажәы сахьынӡацәажәо исгәалашәоит абри ацәанырра исымаз, Сеул, ақалақь дуӡӡа, Москва аҵкьысгьы идууп, абри Хан ахьӡуп, аӡиа дуӡӡа. Убра схәыҷқәа егьи аҭаацәала ҳцалон, ҳанныҟәоз, есымша сзызхәыцуаз абри аӡиас, убыржәы схәыцрақәа зегьы, аӡқәа зегьы еицҿакны иҟами, нас, ари адгьыл аҟны, абри схәыцрақәа зегьы, сыгәҭыхақәа зегьы Сеултәы абри Аԥсныҟа иаанагозшәа, ус сазхәыцуан есымша. Иахьа иҟаҳҵаша даараӡа ирацәаны иҟоуп, еиҳараӡак зхы рханы, исҳәар исҭаху абри аҿар. Аҿар иахьа модаҵас иԥхьаӡаны абри аԥсуа бызшәа ишԥеиқәҳархаша, агьи зегьы иалацәажәо даараӡа аҟәыӷа бызшәақәа, ари ашәҟәқәа изырԥхьо рҿынтә ацитатақәа рҳәоит, агьи, аха зегьы абри аԥсуа бызшәа шеиқәырхатәу ҳәа урысшәала иалацәажәоит. Ус аԥсуа бызшәа узеиқәырхаӡом. Аԥсуа бызшәа ахаҭа амацарагьы узеиқәырхаӡом, избанзар ари абри аҵла махәҭак еиԥш иҟоуп. Махәҭак, мамзаргьы агәыцә. Аха абри зегьы, ишԥасҳәара, аԥсҭазаара азҭо адацқәа, уи ҳаԥсуароуп. Абри еиқәхар ҳҭахызар ҳәа сҳәаӡом, избаҳҭахым, зегьы ҳҭахуп, аха аҭахра мацара азхаӡом. Ари аҳақьым, ауаҩы, ачымазаҩ дихәшәтәыр иҭахызар ҟалоит, аха даараӡа, аха аҟаҵашьа идыруазароуп. Убри аҟаҵашьа здыруа маҷуп. Убри азын ҳазегьы абри аҿар абра шәалацәажәеит, иахьа ишәгәалашәеит зегьы, исгәалашәыршәеит исхашҭхьоугьы. Абри зегьы зхылаҳҵозеи? Аидгылара, аҿар реидгылара, нас агьи аидгылара ду, иахьагьы абри ажәлар ыҟанаҵ аидгылара аидеиа ахаан иажәӡом. Убри азын ҳаидгылароуп ҳазегьы дасу иҳалшо. Ҳаидгыланы ианыҟаҳҵалак, ҳажәларгьы рыхәоит, иара ҳарҭгьы ҳаҟоуп. Ҳазшаз, ҳара интерес ҳазхаҩыми? Акы заҵәык ауп иҟоу, ҳаԥсуара аиқәырхара. Убри еилкааны иҟаҳҵо зегьы абри иазкызароуп. Агьырахь иҟаҵатәу рацәаӡаны иҟоуп. Сара, нас, аклассикатә музыкоуп сзызку, аха ажәлар рмузыка еиқәҳмырхар, аклассикатә музыкагьы еиқәхаӡом. Абри азын ҳара даҽакала уажәы алманцәа ртәы ажәлар рмузыка ҳәа иҟаӡам. Уи раԥхьаӡа идунеиуа Иоганн Себастиан Бах уи еилкаап, аха урҭ уи амилаҭ ус ишьақәгылеит. Ҳара даҽа милаҭк ауп, уи азын копиак ҟаҵаны иудукылаша хымԥада ирацәаӡаны иҟоуп. Афилософиоума, алитературама, иара аклассика хырхарҭақәа зегьы. Аха ҳара ҳмилаҭ азакәан аиқәырхашьа, абри зегьы ҳазхәыцроуп. Иахьа ирацәаӡаны иҟоуп иҟаҵатәу. 39-тәи ашықәсазы, 1939-тәи ашықәсазы иҭеиҩыз ашәақәа иахьанӡа иҭыжьны иҳамаӡам. Ҩ-шәҟәыкны, шәкы иреиҳаны 130 ашәа иҭеимҩкәа иҳамоуп иахьа. Уи ҟазҵаша афольклористцәа роуп, са сакәӡам. Аха убарҭ зегьы аусқәа рацәаӡаны иҟоуп, акадрқәа шәызлацәажәоз, акадрқәа рааӡара шықәсык-ҩышықәса роуп ауниверситет анцәа илԥха иоуаат, Олег Алексеи-иԥа, анцәа илԥха иоуаат, сҩыза Нугзар, абарҭ еилкааны амузыка акадрқәа рызҵаара шьаҭаҳаркит Аԥснытәи ауниверситет, аха уаанӡа сара напхгаҩуп, акадрқәа са сҿы иааироуп, акапеллаҿы сазыӡырҩны иҟасҵароуп, аха убригьы ҟазҵо маҷхеит. Убри азын ҩышықәса раԥхьа Москва дазыҟаҵаны дҳашьҭит аҷкәын, уажәшьҭа аҩбатәи акурс аҿы дтәоуп Москватәи амузыкатә академиаҿы. Сынтәагьы дҭалеит даҽа ҷкәынакгьы убри Москватәи амузыкатә академиа, абас ақыҭақәа рҿынтә, ақалақьқәа рҿынтә ҳрылалан иԥшааны, иахьагьы, нас, акапеллаҿы иааганы аҵарагьы дҳарҵоит, шԥасҳәара, ԥхьаҟагьы арҿиара иацаҳҵоит ҳәа ҳаҿуп. Аха уи схаҭа сымацарагьы имацара ас хаԥшьгаратә усурала иҟалаӡо. Иҟалоит, аха даараӡа алҵшәа маҷхоит. Ари ҳәынҭқарратә проблеман, ҳәынҭқарратә аусзуҩцәа нахаҵгылалак иаҳагьы ибзиахон. Аҳәынҭқарра анысҳәо, сара даараӡа сгәы иаахәаз, ааигәа сгәы иаахәаз шәасҳәар сҭахуп ҩажәак, избанзар Баграт Шьынқәба дуӡӡа ифестиваль, акультуратә фестиваль, иара ипоезиатә фестиваль, акультуратә фестиваль «Ахаҳәаҩса» захьӡу, абри ҳҩызцәа ҳазегь интеллигенциа ҳаицҿакны ашәҟәы ҩны ианаҳашьҭы, иаразнак дахаҵгылеит ҳапрезидент хаҭала. Убри сара даараӡа сысхәыцырц акәӡам, ҳазегьы даараӡа пату ақәаҳҵеит. Убри анысҳәо, абри Баграт Шьынқәба ифестиваль раԥхьаӡа акәны иара иидеиа ахьцәырҵыз сара Алиоша Гогәуа, Алексеи Ночи-иԥа Гогәуеи сареи абри «Пингвин» ааигәара ҳаиқәшәан, ҳаицәажәон, иаргьы игәҭыхан убас иҳәеит, ибзиахон, ишԥабзиахо, абри ишԥахәҭоу фестиваль Баграт Шьынқәба итәы ҟаиҵаны, саргьы, хымԥада, саргьы сгәаанагара уи акәын. Нас иахьатәи амш азы даараӡа ибзианы ахаҵгылара иауеит, агәра згоит иааиуа ашықәс маи азы Ҷлоу ақыҭан абри ишааҳарту, ари фестиваль дуӡӡахоит, избанзар апоезиоума, апрозоума, амузыкоума, иара ҳәаанырцәынтә иалархәны ҳасасцәа хымш ишымҩаԥаҳго убра, аха убри иадҳәало уи акультуратә хҭысқәа рымацара ракәӡам. Уа абри акультуратә хан ахылаԥшра ус агәра ҳдыргеит, нас ремонтқәа ҟарҵоит, иара Баграт инхарҭа иагқәа ҟарҵо, абас убри ала иадҳәало Баграт Шьынқәба ихьӡ амоуп, аха убарҭ ирҿаԥшны егьырҭ ақыҭақәа, Аԥсны ақыҭақәа, аԥсуа қыҭақәа зегьы иаҳа ахылаԥшра рырҭар ҳҭахуп, иаҳа, ишԥасҳәара, рыԥсы рхалар ҳҭахуп. Убри азын иахьа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит еиҭа зегьы, абас ажәа бзиақәа ахьышәҳәаз, агәалашәарақәа иҟашәҵаз, агәыхьрақәа, ишԥасҳәара, Аԥсны акультура аиқәырхаразы ишәҳәаз зегьы, хаҭа-хаҭала аус ҳауроуп ҳазегь. Гәкажьра, абри пессимизм, оптимизмгьы абри аҿар ирымоу ҳара ҳааигәара имааироуп. Иахьа Анцәа иҳәаат убас мышкызны Аԥсны аамҭак ааразы, иахьа нас сгәалаҟара бзиам, уаҵәы даҽакала сыҟоуп, агьаҳа убас аҟазара ауаа хәыцуа ианалаго, ҳара иахьа ус аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Убри азын ҳазегь ҳажәҩахыр еибыҭаны иҳалшоз зегь ҟаҳҵароуп, иҭабуп даараӡа, шәгәыдыскылоуп. Ааигәа аҳәынҭқар дцәажәон Ермантәыла Албаниа.